Croeso I teganau. Heddiw ni'n gwneud Lego City. Dad set Lego City. Nawr ni'n mynd I agor. So, mae rhain yn stickers. Yn gael bag 2 fan hyn. Un a bag 1. Ti'n mynd I beth yna? Ni'n cael rhywbeth am y llong. A wedyn ni'n cael... Dwi ddim yn gwneud stickery. A wedyn ni'n cael stickery police. So, ni'n gallu ddechrau. So, agor y bag. Oh my god. Bag 1. Dwi'n gallu gwneud y right lan person. Bag 1 lan fyna. Bag 1 lan fyna. Ni'n mynd I dechrau gyda bag 1. Sorry. Cael hwnnw enw. So, ni'n mynd I gwneud transition fa. A wedyn, ni'n mynd I roi gyd o rai mewn I sections. Ni'n mynd I gwneud transition. Ni'n mynd nôl yn 2 seconds. So, wedi gwneud transition part ni. Okay, ni'n back now. So mae fach wedi gorffen y ffigur. So mae'n edrych fel hyn. Gyda fel a mae'n cool. Really cool. So nawr ni'n mynd I dechrau ar y cwch bach. So ni'n mynd dechrau gyda hyn. A ni angen 2 o pethau yna. A nawr ni'n mynd time-lapse. Nesaf, ni angen 2 peth llwyd. Nesaf. Nawr ni angen 2 peth llwyd fel hynny. Flipo fe drosodd. Roi nhw ar ochr. Fel hynna, ie. Dod mynd yma. Yn trwy'r cael. Dyna beth ni'n gweithio am right now. Nesaf, ni angen 2 o rhain. 2 peth coch. Fyna. Bach. Wedyn, dwi'n cael... 4 peth o llyn. Mae hyn yn mynd yn complicated yn barod. Na, mae'n cael complicated book. Spreading. Edrych ar sganc ni. Wedyn dalwyd. Dyma y sganc. Mae Gabriel yn dangos ti y sganc. Mae'n cool, ond dim wedi beth. Dyna beth. Fi wedi wneud hwnna. Na, ni'n 2 peth hir. I'll do this one. A pedwar. Dyna. No. Mae'n hwnnw. O ia. So, 4 peth o llyn. Ie, na. Dau, rhaid. O ia, wedyn. Gwyn. Ie, mae enw fi nawr yn Greeny. Achos mae Gabriel yn galw fi. Ond mae enw go iawn fi yn cael. Edrych ar dyn ni. Mae hyn yn y dyn.
Big hello, Gabriel. Hen and raw bunny. Mae Gabriel yn gwneud fel float neu rhywbeth. Please stand by. Right, let's carry on now. Do back it. Stop doing that. To the chest. Jeffy made a chest. Sit on my chest. By a crowbar around her chest. By then, green diamond, diamond, green diamond. By then, double chest. Ready with the chest. Pan mae'n gwneud hwnna, rwy'n mynd i dangos chi y chest. Mae'n cael crowbar. Ti fe? Yes. Gem glas. Finally. Gem gwyn. A gem gwyrdd. Are you seriously going now? Dyma y sganc. Nawr ni angen Gyrru y chest. Dwi angen chest i wneud stinker. Steak. No stinker. Right, do you really go right? Ni'n mynd i dechrau ar bag 2. Dwi'n cael mwy o dal man. Pob amser, pethau dy nhw gyda ni, achos ti'n mynd gallu chi'n lan. Right, ni ar bag 2. Ydw i'n gallu gwneud y dyn hyn? Ewa, fi'n neud y Dwi'n gwneud y dyn yma. So, we just Aros. Dwi'n gwneud e. Gabe, stop. Gabe, dwi bod ydi gwneud e. I know, I'm taking the old off in the sack, don't I? Right, moving on now. Yeah. I get it sticker. Sticker. There was sticker. Where my handcuffs were. Handcuffs. My dad, handcuffs. Handcuffs. Yep. Going in no page. In. No, mae dim ond y cael un. Dwi'n ffordd yma un yn mynd arfer. Neu mae'n no space. So, dwi'n sgeri o mynd. Dari gwneud y dyn.
Mae hyn So mae yn y bwt. So mae Gabriel Mae hyn yn y bwt gyda skunk a chest. Ac mae hyn yn dyn heddlu Mae Gabriel wedi gwneud y gyda handcuffs. yn gyflym iawn. Edrych fel gyflym y Gabriel yn. Gabriel eisiau gwneud lein. Ti ddim? Dwi angen un arall. Dyma ni. Nesaf. Nesaf yw... Wedyn hyn. Ie. Next. Mae Gabriel yn dweud i'r bol. Fi yn rhan o bod. Ie, bydd ni'n ffenco. Wedyn beth? O hyn. Ready? Ie. Ni'n gorffen. Sut i heb? O, dyb. Mae dim ffordd ti yw. Mae ffordd ti. Di bro wedi gorffen. Ni bro wedi gorffen. A ni wedi gorffen. Nawr person nhw. Roedd hyn yn super cool. Dyma un coch. Dyma person o'r peth yn mewn y chest a skunk. Mae hyn yn y cwch. So mae hyn yn y set. Mae hyn yn gallu bod yn y twtch. Dyma set Lego City ni.